bagwi paio. Chini ha Kiratni ha tungphlamani borok kaui maya. Hai phano bwtani kok bai tini Nokul bai Sohodev sal tam jora twi romwi juddo khai laikha. Juddo khai phano kaisa hapung kotormani lai jilik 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 khaiwi Nokul Sohodevni bini soinorokno o hojlai khaiwi bwthar bwtharwi rwo. Phiyaba borok nukjakya. Aphuru jokhon khe saltam juddo khaimani pore hinkha hwnkhe Nokul bai Sohodev juddo paiya phirogwi thangkha borok. Kurukshetra o saikha, "Dada, nini ashirbad de chwng joto desh no chwng joy khaikha, phiyaba Kirat raijyo o tam manwi tong chwng sai maya. Abo hapung kotormani mokol hai abo hor phaikha hwnkhe chini soino hai se sojo thwio, chwng aro paiwi maliya." Aphuru Sri Krishna ni mung Basudev wngo. Dharma Yudhishthir raja sao aphuru, "Basudev, o Kirat o tam manwi tong nwng kisa dhyan khai naigadi." O jorao jokhon Basudev dhyan khai nai phuru, hapung kotormani ekdom, mane hapung kotormani hor si jilik, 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 jilik khe phai. Sabo sai da man? Subrai Raja hwnwi chini Tripura o khoroksa tongo. Bo soyong tini Shibni obodan wngwi bo tini i Tripura hano Tiprasa wngwi raja chai thango bo. Aphuru Yudhishthir Raja sao, are Basudev Krishna sao Yudhishthir Raja no, "Norok je Kirat o juddo rina thangmani aro norok paiya. O Kiratni rajano norok paiya. Nokni raja si joy gotomuno joy wngnani hwnkhe o Kiratni rajano si norok invite khai mana hanai mayung bai khorok bai khaiwi." Ahai hwnwi sajakha. Aphuru hwnkha hwnkhe juddo rina le koi, chini o Kirat rajyoni chini Subrai rajano aphuru mayung bai korai bai khaiwi borok ma khulum baikha. "Maharaj, nwng chini raja si joygo o thaiya hwnkha hwnkhe chini joygo si pura wngya. Nwng ma phainai," hwnwi invite khai phuru hwnkhe chini raja bo sini bo thanai ang phainai. A jora o raja si joygo jokhon sok baikha, paikha, santi joygo paikha, aphuru hwnkha hwnkhe paithago chini raja thang sogwi kha, Yudhishthir raja songbai malaiyo. Tripurani raja Tiprasa wngwi thango. Aphuru khe Yudhishthir raja saka, "Maharaj, ang jotono dan dakhina joto ri paikha. Ang nono tamo ri mansinai? Ekmatro agi o Chandra bai Raj Singhason kaisa rijakmani tongo. Ani mo singhason Yudhishthir raja achugwi raja chalakmani, o singhasono nwng tlang thangsidi," hinwi chini Subrai raja singhasonni, Raj Singhason aphuru bo dan mamo. O Raj Singhason tabuk bo Agartala tongo, takhuk tai bukhuk song kwthang. Chini bubagrani abono tongo tabuk. Hinkhe chini o Tripura ha bwswk kwcham, chini Tiprasa rok bwswk kwcham naidi, soito jug, teta jug ni simi chini o Tripura no raja rok sason khai phaimani, chwng bahai pogwi thanai ba takhuk tai bukhuk song. Bwswk itihas kwcham, agini borok rok waying khili mangsi borokno giyan da pho, rwchap mangsi borokno bo giyan da pho. Abo hai khe chini chuchu bora rasi chwng phai chini o hano chini bubagra rok sason khai phaimani chwng tini bahai poknai sale. Baksa baksa hwnkha hwnkhe tamo rang hamjago, tabuk hwnkhe rang ni jora. Tabuk hwnkhe rang naidi. Chini borok rok kaisa kok tongo. Ang aswk deny khaimani ya, ang okra rok thani khnamani, abo saino paisinai. Hangar hwnwi tongo takhuk tei bukhuk song. Hangar no nwng kesi bono se rwna naidi, hangar baksa buja buji oro kok borok ang saimaya. Hangar. Jesa bono hodi bono se rwnani hinwi nini yak se moila nangnai kintu bo swngwi thaya hai se. Abo hai khe swnamjak tongo. Erpore tamano 200, 300, 500 bosor ha bising phano tongwi di, bono khologwi hwnkha hwnkhe bo swngwi phaio. Abo hai borokno bubagra naisugo. Kuno kok kwrwi. Chwng joy wngnai, mo 2023 ni bisingono amarok babarok chwngno ta sadi, chwng leader kaham ya, bubagra bai chwng pathokjago, norok je mantwi khe ani kokno sai phaidi, chwng aswk si, bubagra ni kokno naharwi, chini candidate no nasikyawi, bubagra no naharwi, mo waisa phano Andhra Somari o 16 tarikh o jani jani jora phaikhe thang vote rinani bagwi ang joto nono okra hwnkhe ang khulumjago. Ani sak baksa hwnkhe hambai tai sibai riwi Khulumbai, tini ni kok thaisa thainwi samani oro no mwthak sinai, khulumbai kha, tei hambai. Hambai.